Cześć! Jeżeli chcecie zobaczyć, jak uszyć taką sukienkę i narysować do niej wykrój na podstawie podstawowego szablonu korpusu, to zapraszam do oglądania. Filmik jest dosyć długi, więc jeżeli chcecie przeskoczyć od razu do rysowania wykroju, idźcie do tego momentu, a jeżeli do szycia, do tego. W moim pierwszym filmie na tym kanale pokazywałam Wam materiał, który znalazłam w moim lumpeksie. I to jest wiskoza, taki fajny, dosyć retro print. To jest trochę grubsza wiskoza, dlatego na pewno wiem, że nie będzie prześwitywać. I chciałabym z niej uszyć sukienkę lekką, zwiewną, krojoną po skosie. Nie szyłam wcześniej sukienek krojonych po skosie, to będzie mój pierwszy raz, a bardzo mi się one podobają. Super układają się na ciele i przede wszystkim jak się je dobrze skroi, to nie trzeba wszywać ani zamka, ani guzików, tylko po prostu wkłada się ją przez głowę. Dlatego są one nazywane slip dresses, bo po prostu je się wsuwa na siebie. To jest tkany materiał i wzdłuż nitek, które idą pionowo i poziomo, materiał się nie rozciąga. Natomiast jeżeli złapiemy sobie materiał po skosie, to on się super rozciąga. Moja sukienka będzie miała głęboki dekolt w literę V z przodu oraz głęboki dekolt w literę V z tyłu. I front będzie miał tutaj zmarszczony pod biustem. Ten materiał mi nie prześwituje, ale będę chciała zrobić podszewkę na górnej tej części sukienki. Głównie dlatego, że będę chciała bardzo ładnie wykończyć tą podszewką dekolt wokół pach. Tym filmem nie będę odkrywać koła na nowo. Jest wiele filmów, które możecie znaleźć na YouTubie, gdzie twórcy pokazują, jak szyć tego typu sukienkę. Sama mogę polecić kilka z nich. Mogę Wam załączyć w opisie film m.in. takich twórczyń jak Coraline Street i Thrills and Stitches, które sama oglądam. Natomiast tam dziewczyny pokazują, jak uszyć je na podstawie wykrojów, które same oferują w swoich sklepach i jak najbardziej zachęcam do zakupienia tego typu wykrojów. Natomiast ja chciałabym coś udowodnić, bardziej sobie niż komukolwiek innemu i zrobić ten wykrój sama na podstawie formy podstawowej bluzki, którą mam wyrysowaną tutaj. I załączę Wam też film, na jakiej podstawie możecie to narysować. To też odsyłam do właśnie Coraline Street. Ona w bardzo łatwy sposób i przejrzysty instruuje, jak się zmierzyć, jak to wyrysować. I ja dałam radę to zrobić, więc myślę, że na pewno sobie poradzicie. Wczoraj uszyłam coś takiego na próbę, też już sama wyrysowałam ten wykrój. Nie wyszło to najlepiej, wiem gdzie popełniłam błędy, wiem co chcę zmienić. Nie będę już kolejny raz wyrysowywać i szyć tego na próbę. Potowarzyszycie mi w tym, jak naprawiam swoje błędy, jak to robię inaczej. Mając nadzieję, trzymając kciuki, że tym razem wyjdzie dobrze. Proszę wybaczcie mi moją opaleniznę. Historia jest taka, że jak byłam na urlopie, bardzo krzywo opaliłam się i tutaj, i na plecach, ponieważ nie opalałam się na plaży. To był aktywny wyjazd. Dużo chodziłam po słońcu, po prostu dużo zwiedzania, dużo wspinania się, trekkingi, nie trekkingi i tak dalej. Więc wróciłam do domu z tak bardzo krzywą opalenizną. Właśnie też miałam dosyć kwadratowy dekolt wtedy, jak to opalałam. Więc stwierdziłam tutaj już w Polsce po powrocie, że ja to muszę wyrównać. Niestety moja cera jest taka, że ja na co dzień wyglądam jak duch i jak się opalam, to właśnie opalam się na raka. Więc mam nadzieję, że Was to nie obrzydza. Troszkę to boli, ale na szczęście tego nie czujecie. Także taki side note. Ok, przebieram się w coś wygodniejszego i zapraszam Was do biurka. Będziemy rysować. Ten podstawowy szablon bluzki, czy korpusu, czy jak się to tam nazywa, polecam narysować sobie na jakimś grubszym papierze albo na kartonie, żeby wytrwał Wam dłużej. Ja akurat przykleiłam sobie to teraz do biurka, dlatego że narysowałam to na papierze, który był zwinięty w rolkę i niestety mi się trochę zwija cały czas. To, co sobie kupiłam do teraz przeróbek tego szablonu, to jest papier śniadaniowy, który jest trochę przezroczysty, który sobie teraz przykleję na to i zacznę rysować. Wykroje przerysowałam, teraz naniosę sobie zmiany jakimś kontrastowym długopisem. Co na pewno pierwsze chcę, to chcę przesunąć trochę w lewo i obniżyć linię ręki, otwór na rękę. No, około centymetra. Aha, co ważne,
Ten podstawowy wykrój korpusu, który pokazuje, jak narysować Coraline Street, ma już zapasy na szef. Ma je tutaj w ramieniu, ma je wokół ręki, ma je po boku, ma je na dole. Nie, na dole już nie ma i ma je też tutaj przy dekolcie. Więc ważne, że jak potem będziemy tutaj rozcinać, to dodajemy sobie wszędzie indziej zapasy na szef, ale tutaj już nie musimy. Teraz ta interesująca część, czyli rozcinanie, przekładanie, zaklejanie. Rozcinam tą zaszewkę tutaj. Prawie do końca. I przesuwamy to. Tutaj robi nam się większa zaszewka, jak widzicie. Zaklejam. Muszę teraz przerysować linię talii. Odcinamy. Teraz jeżeli chodzi o dekolt, to tutaj od tego dekoltu na tym wykroju do dekoltu, który chcę mieć, odmierzam sobie 20 cm. Chcę, żeby on wyglądał coś takiego. To mogę już odciąć. Jeżeli chodzi o to, no to po pierwsze robię sobie nowy dekolt. Litera V, więc zrobię to po prostu linią prostą. Teraz to jest tylko i wyłącznie szerokość mojego ramionczka. Dla mnie to jest ok. Głębokie dekolty w literę V mają tendencję do tutaj odstawania. Więc co zrobię, to narysuję tutaj taką małą zakładkę. Dosłownie tyle. Teraz muszę to rozciąć. I tak samo to przekleić. Tutaj nam się trochę zdeformował ten dekolt, dlatego przerysowuję go jeszcze raz. Tak naprawdę mogę się już tego wszystkiego dookoła pozbyć. To sobie rozklejam. Odcinam. To też sobie przecinam. Marszczenia chciałabym, bo im bardziej to rozszerzymy, teraz tak naprawdę tym więcej mamy tutaj, zyskujemy przestrzeni, tym więcej mamy do zmarszczenia tego. Ja marszczenia chciałabym, żeby były skupione głównie w tej frontowej części, bo tak to wypada na moim biuście. Więc to sobie przetnę na pół. To zostawię jako ten sam kawałek, czyli w zależności od tego, jak mamy duży biust, to rozszerzamy sobie te dwa elementy. Jeżeli biust jest pełniejszy, to możecie też rozciąć tutaj, rozszerzyć jeszcze tą część. Natomiast ja wiem już z tego, co zrobiłam swój próbny wykrój, że ta koncentracja tych marszczeń powinna być w tej frontowej części. Poza tym lepiej to wygląda, jak tutaj pod ramieniem już się nic nie marszczy, więc tutaj polecam zostawić wszystko bez marszczeń. Teraz to muszę przenieść na nowy kawałek pergaminu. W zasadzie tylko na kawałek. I ustalam, jak daleko od siebie powinny być te elementy.
Przerysowujemy tą linię. I od razu mogę nadać sobie ten centymetrowy zapas na szef od dekoltu. I na dole. Pamiętajcie tylko, że potem musimy tutaj u góry oczywiście nadać zapas na szef, ale zrobię to później. Przechodzimy na tył. Jeżeli chodzi o tył, to też przesuwam sobie otwór na rękę. Ramionczka muszą być tej samej szerokości, więc dopasowuję je sobie. Na razie zaginam ten zapas na szef. I to tak naprawdę powinien stykać się w ten sposób. Rysuję dekolt z tyłu. Chcę, żeby był równie głęboki jak z przodu. Dekolt z tyłu tak samo może odstawać, więc podobnie rysuję sobie malutką zakładkę. Rozcinam. Podobnie jak na przodzie zaklejam to. Przerysowuję talię. I mogę teraz narysować to, jak będę chciała, żeby się łączyło tu na dole. To po pierwsze, tą odległość musimy mieć taką samą, żeby szwy nam pasowały. Ja to łączę tym razem już prostą linią. Tą zakładkę również zaklejam. Tu nam się rozszerzyło, więc coś tutaj podklejam. Przerysowuję dekolt. I przerysowuję tą linię. Teraz tak, zmieniło nam się tu coś, ponieważ wydłużyła nam się ta linia ze względu na tą zakładkę. Więc ja sobie jeszcze raz to zmierzę. I po prostu ten kawałek sobie tu obetnę. Ostatnia rzecz, którą muszę sprawdzić, to czy to ramię i to ramię do siebie pasują. Jak widać, nie pasują, więc muszę jeszcze tu poprawić. Tutaj i tutaj muszę dodać jeszcze zapasy na szef. To jest mój wykrój, przód i tył. Naprawdę nie wiem, czy to dobrze zrobiłam. Zrobiłam to trochę inaczej niż zrobiłam to, jak robiłam tą próbę. Więc zobaczycie to razem ze mną, czy to się uda. Do wyrysowania spódnicy potrzebujemy 3 wymiarów. Szerokość bioder w najszerszym punkcie, odległość od talii do tego najszerszego punktu bioder, i pożądana długość całkowita sukienki. Żeby przygotować dół, biorę sobie troszkę szerszy papier, więc odmierzam
46 cm plus 2 cm zostawię na podwinięcie, czyli 48 łącznie. Rysuję prostopadłą linię do tego. Zaznaczam sobie odległość do najszerszego punktu moich bioder, czyli to jest 27 cm. I też rysuję równoległą linię. Szerokość moich bioder w tym punkcie to 95 cm. Mierzyłam to na spodnie. Poza tym to ma być luźna sukienka, więc odmierzę tutaj 1/4 z tego wymiaru, czyli tam niecałe 24 cm. Chciałabym, żeby miała ona jeszcze trochę luzu, więc dodam, myślę, 3 cm, czyli 27 cm. Teraz muszę to połączyć. Mocniczo możemy sobie połączyć oczywiście też liniami prostymi. Tutaj niech to będzie troszkę mniej rozkloszowane. Coś takiego, ale oczywiście, żeby nie było takich twardych przejść, to ja sobie to zaokrąglę. Tak naprawdę mogę wyrysować od razu z zapasem na szef, bo tutaj już go mam. Czyli w talii sobie troszkę zaokrąglam już. Dół tutaj muszę skrócić, więc odrysowuję tu 2 cm i zaokrąglam tą część. Ważne, żeby tutaj była linia prosta, zaokrąglam tylko tą część. I mogę wycinać. Od razu narysuję sobie też zapas na szef tutaj. Analogicznie narysuję sobie teraz tył. Długość sukienki z przodu 46, ale ja tutaj dodaję 3 cm. 49 plus, żeby tył był dłuższy, bo wiecie, pośladki podnoszą sukienkę, więc z tyłu na dole musi być więcej. Czyli 49 plus 2 cm na podwinięcie 51. Teraz mogę sobie przyłożyć tą część, którą już narysowałam. Przy montażu zauważyłam dopiero, że źle przyłożyłam przód do tyłu, ponieważ mój tył nie ma jeszcze zapasu na szef od góry. Jakimś cudem nie miało to najmniejszego znaczenia i wszystko do siebie pasowało. Chyba urok cięcia ze skosu. I odrysować to na tej samej zasadzie. Bogi przód są oczywiście krótsze, tutaj po prostu to zaokrąglenie robię większe. I wycinam. Zaczynam wycinanie. Składam materiał dokładnie po przekątnej względem nici prostych tkaniny. Dół sukienki będzie bez podszewki, więc wycinam tylko po jednej sztuce przód i tył. Góra sukienki nie musi być wycięta po skosie, wręcz układam elementy tak, aby dekolt z przodu i z tyłu był względem nici prostych tkaniny. W ten sposób nie rozciągnie nam się aż tak bardzo, a na tym nam zależy. Góra będzie podszyta, potrzebujemy więc 4 sztuk przodu wykroju i 4 sztuk tyłu wykroju. Aby dodatkowo zabezpieczyć dekolt przed rozciągnięciem, przyklejam taśmę stabilizującą z frizeliny na główną warstwę sukienki. Zszywam przód i tył głównych warstw sukienki w ramionach prawymi stronami do siebie z 1-centymetrowym zapasem na szef. Powtarzam te same kroki dla podszewki. Łatwo odróżnić jedno od drugiego, ponieważ na wierzchniej warstwie mamy frizelinę. Materiał główny kładę na podszewce, prawymi stronami do siebie, wyrównuję i spinam szpilkami.
Szwy w ramionach mają być rozłożone. Tutaj widać, jak podszewka się już rozciągnęła, dlatego że nie miała taśmy. Ale jakoś to dopasuje. Zszywam wzdłuż dekoltu z zapasem 1 cm. Przewracam podszewkę na prawą stronę i przeszywam brzygowo w odległości 2 mm od szwu po stronie podszewki. Zaprasowuję dekolt, tak aby szef nie był widoczny od przodu. Jak widać po przyszyciu podszewki, podszewka mi stąd wystaje, więc ja sobie to teraz przytnę, żeby potem mi się nie wywlekała na drugą stronę ta podszewka. Po przycięciu odwracam podszewkę ponownie na lewą stronę. Wyrównuję otwory na ramiona prawymi stronami do siebie i przypinam. Zszywam otwory na ramiona z zapasem 1 cm. Nacinam zapasy szwu wokół otworów, nie przecinając linii szycia. Zmniejsza to napięcie na zakrzywionych częściach. Przewracam na prawą stronę i zaprasowuję ponownie, tak aby szwy nie były widoczne na przodzie. Składam elementy tak, by boczne szwy się spotkały prawymi stronami do siebie. Zapasy na szef po środku mają być rozłożone. Zszywam zapasem 1 cm i zaprasowuję. Mam już całą górę, znaczy oddzielne dwie części góry przygotowane. Tu jest przód, tu jest tył. Zaprasowane ładnie. Pamiętajcie, żeby szwy tutaj pod rękami zaprasować rozłożone. Od teraz traktuję te elementy jako jedno, więc przeszyję sobie na dole dosłownie 2 mm od krańca. Teraz muszę zrobić przeszycia do marszczenia, czyli 2 cm mniej więcej od dekoltu, bo na mnie to tak ładnie wygląda akurat. Zrobię sobie 2 równoległe szwy o najdłuższej długości na mojej maszynie, czyli na 4 i przygotuję to do marszczenia. Zrobię też szwy mniej więcej do połowy tego elementu, żeby tutaj pod pachami zostawić jak najbardziej płaskie. Rysuję moje znaczniki początku i końca szwów pomocniczych do marszczenia na biuście. Rozpoczynając od jednego zaznaczonego punktu, przeszywam 2 rzędy szwów pomocniczych kilka milimetrów od siebie do drugiego zaznaczonego punktu. Nie ryglujcie, czyli nie zabezpieczajcie początku i końca ściegu. Zabezpieczam końcówki nici od jednej strony, zawiązując razem górne i dolne nitki z obu rzędów szwów. Dzięki temu marszczenie nie rozplącze się i pozostanie na miejscu z jednej strony. Ze strony bez supełka delikatnie pociągam materiał wzdłuż nici, aby stworzyć marszczenia. Długość marszczeń dostosuję jeszcze później podczas przyszywania górnej części do dołu. Górę odstawiam na bok i zajmę się teraz 2 sznureczkami, które przyczepię do boków sukienki w talii i z tyłu będą one zawiązane. Bierzecie swój pasek. Ja akurat wycięłam te paski też po skosie, dlatego że będą się ładnie układać, rozciągać, ale też przede wszystkim dlatego, że jak tniemy po skosie, to materiał się nie rzępi i dużo łatwiej będzie mi to wywinąć na drugą stronę. Wywinę na drugą stronę te paseczki z użyciem sznurka. Wiążecie supełek na końcu sznurka, wsadzacie w środek naszego paseczka. Trzeba przeszyć zaraz za tym supełkiem. Przeszywacie do końca, upewniając się, że sznurek zawsze jest w środku. No i jak skończycie, trzeba to wywinąć na prawą stronę, pociągając za ten sznurek. Moje wycięte paski mają 75 cm długości i 3 cm szerokości.
Po wywróceniu sznureczków na prawą stronę i ich zaprasowaniu zaznaczam miejsca, w których je przyszyję do tylnej części spódnicy. Jest to około 3 cm od górnej krawędzi. Przyszywam je do prawej strony, szyjąc blisko krawędzi. Łączę przód i tył spódnicy szwem francuskim. To ostatnio mój ulubiony sposób wykańczania szwów, szczególnie na delikatnych tkaninach. Łączę elementy lewymi stronami do siebie, przeszywam w odległości 5 mm od krawędzi. Obcinam zapas do około 3 mm. Zaprasowuję szef na jedną stronę. I przeszywam drugi raz, znowu 5 mm od krawędzi. Trzeba uważać, żeby sznureczki się nam nie podłożyły pod stopkę. Kolejny krok to przyszycie góry do spódnicy. Kładę spódnicę prawą stroną na zewnątrz, biorę jedną stronę góry sukienki i kładę ją na spódnicy prawymi stronami do siebie. Zaczynam od przypięcia szwów bocznych. Wewnętrzny szef francuski ma być skierowany do tyłu. Na prawej stronie, po środku przodu spódnicy, zaznaczam miejsce przecięcia się linii szycia 1 cm od krawędzi. Przypinam górę sukienki tak, aby krawędź dekoltu stykała się ze zaznaczonym przecięciem narysowanych linii. Przypinam resztę, marszcząc jeszcze w biuście w miarę potrzeb. To samo powtarzam na tyle. Przyszywam z 1-centymetrowym zapasem na szef. Te same czynności powtarzam z drugą stroną. Ważne, aby krawędzie dekoltu stykały się w miejscu szycia, czyli 1 cm od krawędzi. Zapas na szef obrabiam ściegiem, który najbardziej przypomina mi overlocka. Zaprasowuję skierowanego w dół. Na koniec zajmuję się wykończeniem dołu sukienki. Najpierw podwijam krawędź do wewnątrz około 1 cm i przeszywam około 5 mm od krawędzi. Następnie obcinam podwinięcie najbliżej szwu jak tylko mogę i zaprasowuję. Ponownie podwijam i przeszywam dół sukienki blisko wewnętrznego brzegu podwinięcia i prasuję. Dół mamy całkowicie wycięty po skosie, więc przeszywając możemy go naciągnąć. Utworzy nam się ładnie falująca dolna krawędź sukienki.
udowodniłam sobie, że potrafię wykroić taką sukienkę? Myślę, że udowodniłam. Bardzo ją lubię i myślę, że to jest teraz moja ulubiona sukienka. Ale tak naprawdę mówię tak o każdej kolejnej sukience, którą szyję. Nie ukrywam, że mam ochotę uszyć teraz więcej sukienek krojonych po skosie albo spódnice. Anyway, dzięki za oglądanie. Tradycyjnie proszę o łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!